Kardom, pini birta arju-ik tha, pini birta thanbang neli Jiten Teron. Aphrangsi birta angton pen chepajirmi damde aphrang aphrang birta angkongpi arju-ik tha. Rijalangso Terang arong SYJ ingdeng kep mahang kethek arni ketalon pon. Krehini Phuloni constituency ahavar arlo along pho angdeng Teron Chingrum Amei kepaduk pon. ICDS ahem kimi kekimji aphan longthom adim Doctor Numal Momin ahin pen long-e kesom pon. Lakha 26 Duar Bagori MAC constituency angkang Arlong Chuhu Bura Teron arong Hemphu Mukrang Pira Sinja kangdang amei kepaduk pon. Birta angkongpi arju-ik det pen aphi puthot birta angton pen chepajirmi dam sinang. ICDS ahem kimi kekim kerang ponji aphan longthom adim long-e kesem pon. Pini Bokajan LA constituency angkang Assam Assembly Deputy Speaker Doctor Numal Momin arideng pen longthom ICDS center ahem long-e kesom pon asai deng. Adap porphai kep apor pen Dilaujan, adap porphai 11 ra chitim apor pen Hoilakhua lapente porphai 1 apor pen malom lake Turkong Limjir alongsi long-e som pon. Labangso ahem kepatang ponji aphan ihum along lakh 25 panong ponlo pusi birta ripdun long. Pini long-e kesom along kachetongdun Contractor Committee amaiphu Pratap Singh Rongphar, MAC Mukut Mahanta, BDC Chairman Nogen Terang, rat sai klembang Sumon Dotto, JE Hum Hemson Terang lapente kethe keding atum chetongdunsi ardi pidun. MLA Doctor Momin ahin pen lamthe kejai pon ke hem kekim apor ateng pen patang pon nangji, akam keklem ta kepamesen nangji, kali pulote bill pi ponpedetji puta contractor atum aphan than pachini pon. News Desk Report, News 24 Karbi Anglong. Tumi Matijong niphai 27 arni Student and Youth for Justice thihek pen SYJ Central Committee pen pathirpi ponsi Koilamati Rijalangso Terang arong along ingdeng kep mahang kethek arni talon pon. Laso SYJ mahang kethek arni katalon pon Joyram Timung pensi mei chari pon. Alohi sarpo aman pen SYJ meiphu Longki Singnar pen chetongdun. Lapente labangso amei along mei kepha lamthe SYJ kongchunbang Jirsong Rongpi pensi lamthe than pon. Pini Matijong niphai 27 arni SYJ ingdeng kep mahang kethek arni katalon pon along Rijalangso Terang arong arat atum aphan kesung keboi haihui chethan chimum ponpo mate cherap chetup ponbom nang puta Singnar sangho pen chechak tekang. Te SYJ mahang kethek arni katalon along Rijalangso Terang arat atum aphan pekar om setame pipajir pon mate ron pon. News Desk Report, News 24 Karbi Anglong. Phuloni havar arlo Teron akur kedo-an chingrumpet pen ingdeng pho Teron Chingrum Amei kepaduk pon. Bangso along Teron Chingrum Amei along kebi pon nangkok lake non kethe mi ove atum aphan phusar phisar lapente kachehang kethekthe aphutung kacheron thekthe lapente kachehang nangji aron kachinine kachinivek nangji aphan bangso Teron Chingrum Amei along padun pon nangkoklo pusi chethan chini padun pon. Lapen labangso Teron Chingrum Amei along ilitum ahavar chot kali, ahavar kaprek setame bi nangji pusi alanglitum ahin pen than pon. Bangso aphi tu kacharli ove kimi atum aphan BA, MA kep angdeng lapente higher secondary ke-un dun ariso ejang atum aphan poho pen. Teron do-ikpik, la pon pharo pho sia, Teron hem do. Devo pino mini tum dak Teron Chingrum ahin pen program kedeng-i ke lake. Helo, je nelitum keduk kelak asomar atum aphan, kosonsi nelitum lo kacharli atum aphan ingthur pon thekji ma. Especially number one abang ke lahelo. Amei kecheng-i ke. Lakha 26 Duarbagori MAC constituency angkang kaparlo Upper Rongali Arlong Chuhu Bura Teron arong along Hemphu Mukrang Pira Sinja kangdang amei ingni pon. Bangso amei along Jenson Teron pensi mei chepahemphu pon lapente Ajit Teron pensi alohi kapachini asai deng pon. Lapen manpeng kedo kachetongdun lake Bidya Sing Kro, Hemphu Mukrang Nilip ahavar ameiphu, Horen Phangcho, members Son Rongpi, Lunse Lekthe Kurusar, Kiri Teron member pen danglok penang an kethe keding atum chetongdun. Lapen halapu mei chengche aphrang aphrang rong asar Chandra Teron pensi bongchin bongkrok arnam kipu mate ahirjume sitame hangpon. Lapente kosonsi Hemphu Mukrang Pira Sinja pangtang pon nangji ma pu bangso amei along penang an chethan chimum padosi ingsamjin pen kechunpon. Arlong Chihu ahavar along alanglitum chingrumpet pensi pini la Hemphu Mukrang Rasinja Porom Puthi chethan nang pusi nelitum aphan nangphailo. Lasi neli la Arlong Chihu asanchom kedo-an pini Hemphu Mukrang aphan kroirapet abangphu bangphi atum pen nelitum Hemphu Mukrang Rasinja ha pirthe kethip kecheng pen non an aporom puthi aphuthak nelitum chethan chimum pon-iklo. Pini abirta la-ansi kangton-iklo, lang-ikbom tha News 24 Karbi Anglong. Kardom.